My name is Amos Nyaribo, Governor of Nyamira County. Education is a critical foundation for the future of our children. As Nyamira County, we are proud of the performance recorded by most schools in the county. I congratulate the students for the good performance and wish them all the best as they advance to universities. There was a, a significant improvement in the mean grade, with most of the schools scoring a mean grade of 9 and above. Congratulations to the schools as follows. Matutu PH Secondary School that got a mean grade of 9.24. Kebirigo High School that had a mean grade of 8.4. Sironga Girls High School, Mongori High School, Nyamira Boys, Tombe Girls, Kebabe Girls, Rangenyo Girls, Matongo Boys, Nyakongo Secondary, Bonyunyu Secondary, St. Kisito Nyansiongo, Bondeka Girls, Kiang'inda Secondary School among others. Inche ase amarieta nkorokwa Amos Nyaribo, omogabana o Nyamira County. Nkoira engaki eye koa chisukuru chiaito kongole ase amatokeo bakorete amaya ase omwaka oyo o 2023. Chisukuru chiria chiakorete buya kabisa buna Nyambaria nebwate 12 straight A's. Ne chinde chiakorete buya, echi ngoakera kongore abarimu, abana na abaibori, chikoenda buna ekobwatia. Matutu PH Secondary School eyio yanyorete 9.24 mean grade, Kebirigo High School eyio yabwate 8.4 mean grade, Sironga Girls, Mwongori High School, Nyamira Boys, Tombe Girls, Kebabe Girls, Rangenyo Girls, Matongo Boys, Nyakongo Secondary, Bonyunyu, St. Kisito, Bondeka, Kiang'inda, Rigoko na echinde. Chitogoteba mbuya mono. Baria bakorire amatemu togobatakera amaya buna bago proceed to universities. As a government of Nyamira, buna momaete botambe, we igo togosupport amang'ana amasomo. Ekiagera amasomo naro akoreng'ania omotaka na etachiri. Naende naro akogera to prepare abana baria bagochia gotekia oba korwa ase tore. Buna egeneration akoenda, goika oroisie abake nabarabwo bache koira ebikoroto biaito. Igo mbuya mono sana, ase omwaka oyo ntobange an education day ebwatete all stakeholders ba Nyamira county ase esector ya education, erinde tonyare go compare notes baria baetete na baria bataetete buya, Banyare gokorania korwa ase oyonde nario baranyare komenta gochia motwe. Bono nimaete obotaka mbore ime y'emechie, abana mbarabwo bakoigora esukuru bono abaibori particularly baria bakoenda form one bagiramorete, lakini rende goika begase ekiagera monto onde takaiyo nabwo abaibori, na baria babwate oborema bwe chibesa mono, ngocha tore twacha ime. Ntobwate eprogram ya scholarship, omwaka oyo tokoira mia mbili hamsini, bonsi rende babe mia saba. Abwo togogorera euniform, twakanire efees mpaka form four, nabo banyare koba abanto. Naende ase abana abwo baria togokonya bono abande bare ime bono bago basoire form three, bagosoa form three na abagosoa form two, Tokobaboria batware omokia, ekiagera onye tori gokora omokia nabo togokati chibesa echio. Chibesa echi ne chie public, igo onye tobwatie naende ngokonywa ore naende tori gokora omokia, nabo togokatisa. Ntotaeti hasara ende yonsi. Naende discipline must be there. Etoka omwana togosupport tabwati ediscipline ase esukuru, otokobutore esponsorship yaito. Igoro nayio, ntobwate bursaries togochia korwa form one na form two. Form three na form four twatigerete omochumbe aakane korwa CDF. Actually, ebursary iga ebwenerete koba ya national government, otwarete gokonya ase eng'encho twaroche obotaka bore obonene. Igo bwango iga nkorwa tore chiform, goetera chiward, administrators na aba MCA, erinde baria babwate babwate okogania baichorie bamanye koba assessed. Igo chirabe chiogokubia, lakini scholarship tigogoakana kera egento.